Peb pom nyob rau hauv zaj xwm no Tswv Yexus qhia txog ib qhov chaw uas hu ua tub tuag teb, yog qhov chaw rau tag nrho cov neeg tuag mus nyob. Tus nplua nuj thiab Laxalus tsis yog nyob tib lub chaw, tiam sis nkawd kuj nyob quas tsis deb. Hauv tib lub chaw ntawd muaj ib qho yog lub chaw tau zoo uas yog ntawm Anplahas xub ntiag, thiab muaj ib qho chaw yog lub chaw txom nyem rau cov uas tsis ntseeg li tus nplua nuj nyob. Tus neeg tau zoo yuav tau zoo mus ib txhis, tiam sis tus neeg raug txom nyem yuav raug txom nyem mus ib txhis. Yog li ntawd, thaum tus nplua nuj paub tseeb hais tias Anplahas thiab Laxalus nkawd yuav pab tsis tau nws, ces nws txawm nco dheev txog nws tsib tus kwv tij uas tseem ua neej nyob. Tus nplua nuj thiaj thov Anplahas ntxiv hais tias, Txiv Anplahas, thov koj txib Laxalus rov mus kom txog kuv txiv tsev, rau qhov kuv tseem tshuav tsib tus kwv tij. Cia Laxalus mus qhuab ntuas lawv kom lawv thiaj yuav tsis los raug tsim txom hauv lub chaw no. Zaum no peb pom meej tias tus nplua nuj tsis yog neeg nplua nuj li yav tag, tiam sis tus nplua nuj dhau mus ua neeg pluag, ua neeg thov khawv thiab txom nyem kawg nkaus. Tiam sis txawm txom nyem npaum li ntawd los tus nplua nuj tseem pheej xav tias Laxalus tseem yog ib tug qhev li thaum uas nkawd tseem ua neej nyob. Tus nplua nuj thov Anplahas kom cia li txib Laxalus mus ua hauj lwm rau nws. Zaum no tsis yog mus tub dej tua rau nws haus, tiam sis yog txib Laxalus mus qhia moo zoo rau nws tsib tus kwv tij tom tsev. Qhov no qhia tau rau peb paub tias cov neeg uas tso ntiaj teb tseg lawm, lawv yeej tseem nco ntsoov lawv tsev neeg, lawv tej kwv tij, thiab lawv tseem nco ntsoov lawv lub neej dhau los. Nyob hauv Lukas tshooj 16 nqe 19 mus, Tswv Yexus hais qhia ib zaj txog ib tug nplua nuj thiab ib tug pluag thov khawv. Tus nplua nuj nws hnav tej tsoos tsho zoo zoo thiab niaj hnub muaj noj seem noj so. Tus pluag npe hu ua Laxalus, nws ib ce mob ua paug vias thiab dev tseem los yaim nws tej qhov txhab. Luag pheej coj nws tuaj tso rau ntawm tus nplua nuj ib sab qhov rooj kom nws tau noj tej mov uas poob saum tus nplua nuj lub rooj los. Thaum tus txom nyem ntawd tuag, cov tim tswv ceeb tsheej los coj nws mus nyob rau ntawm Anplahas ib sab. Thaum tus nplua nuj tuag, luag coj nws mus faus thiab nws mus nyob hauv tub tuag teb raug txom nyem. Nws tsa qhov muag ntsia saud, nws pom Anplahas nyob deb deb thiab pom Laxalus nyob ntawm Anplahas ib sab. Ces tus nplua nuj thiaj thov hais tias, Txiv Anplahas, thov koj hlub kuv thiab txib Laxalus muab nws tus ntiv tes mus tub dej coj los rau kuv tus nplaig kom laj me ntsis, rau qhov kuv nyob hauv cov nplaim taws no kuv txom nyem kawg li. Tiam sis Anplahas teb hais tias, Me tub, koj puas tseem nco thaum koj tseem ua neej nyob koj muaj noj muaj hnav, Laxalus txom nyem tsis muaj dab tsi li. Nim no nws tau zoo, koj ho mus nyob hauv qhov txom nyem. Tsis tas li ntawd xwb, tseem muaj ib tug kwj tob tob quas peb thiab nej lawm. Cov sab tim peb no yuav tuaj sab tim nej tsis tau, thiab cov sab tim nej yuav hla tuaj sab tim peb los yeej tsis tau. Tus nplua nuj rov hu hais tias, Txiv Anplahas, kuv tshuav tsib tus kwv tij tseem ua neej nyob, thov koj txib Laxalus rov mus kom txog kuv txiv tsev mus qhia rau lawv, tsam ces lawv yuav tau los nrog kuv nyob hauv qhov chaw txom nyem no thiab. Anplahas teb hais tias, Koj cov kwv tij twb muaj Mauxes txoj kev cai thiab cov cev Vajtswv lus lawm, cia lawv coj raws li tej lus ntawd. Tus nplua nuj hais tias, Txiv Anplahas, tsis yog li ntawd, yog ib tug neeg tuag sawv rov mus qhia rau lawv, lawv thiaj yuav tso lawv tej kev txhaum tseg. Tiam sis Anplahas hais tias, Yog lawv tsis mloog Mauxes thiab cov cev Vajtswv lus tej lus qhia, ces txawm yog ib tug neeg tuag sawv rov qab mus qhia rau lawv los lawv yeej yuav tsis ntseeg. Peb pom hais tias Tswv Yexus tsis yog hais zaj no zoo li ib zaj dab neeg, thiab Tswv Yexus tsis yog hais zaj no zoo li ib zaj lus piv txwv, tiam sis Tswv Yexus hais zaj no zoo li ib zaj uas twb muaj dhau los, thiab peb yeej ntseeg hais tias tus Tswv hais txog ib zaj uas muaj tseeb raws li tus Tswv txoj kev paub uas peb tib neeg tsis paub. Tswv Yexus hais tias tus nplua nuj nws hnav tej tsoos tsho zoo zoo thiab nws muaj noj seem noj so kaj siab lug. Dua li ntawd tus pluag npe hu ua Laxalus, nws yog ib tug neeg thov khawv thiab niaj hnub tuaj thov khawv hauv tus nplua nuj tsev. Peb pom tus nplua nuj tsis ua phem li cas rau tus pluag, tiam sis tus nplua nuj kuj tsis hlub tshua txog tus pluag. Tswv Yexus hais tias luag coj tus pluag tuaj thov khawv ntawm tus nplua nuj qhov rooj, thiab nws cia siab ntsoov tias nws yuav tau noj tej mov uas poob saum rooj los. Nyob rau tiam thaum ntawd muaj ib txhia pheej nyiam muab nws txhais tes mus muab zaub mov los noj. Cov neeg nplua nuj pheej ua li ntawd, thiab thaum lawv yuav noj mov lawv muab tej ncuav coj los so lawv txhais tes kom huv. Cov ncuav so tes ntawd yog cov uas tus pluag tos ntsoov ntag. Tus pluag txom nyem npaum li ntawd los dev tseem tuaj yaim nws tej qhov txhab thiab, nws txom nyem kawg nkaus. Tiam sis txawm muaj thiab pluag los peb puav leej yuav hla tsis dhau txoj kev tuag. Yog li ntawd tsis ntev tom qab no tus nplua nuj thiab tus pluag no puav leej tso ntiaj teb tseg huv tib si lawm. Peb pom hais tias thaum tus pluag ntawd tso ntiaj teb tseg twb tseem tsis muaj leej twg tuaj coj nws lub cev mus faus, tiam sis ntuj ceeb tsheej tau tos txais nws. Cov tim tswv thiaj los coj nws mus rau ntawm Anplahas xub ntiag, yog qhov chaw rau cov neeg muab siab npuab Vajtswv uas tuag lawm nyob. Dua li ntawd thaum tus nplua nuj tso ntiaj teb tseg ces luag coj nws lub cev mus faus, thiab tej zaug nws tsib tus kwv tij tom tsev tseem ua lub ntees loj heev rau nws. Tiam sis tus nplua nuj ntawd tsis tau ntuj ceeb tsheej txais tos thiab tsis tau cov tim tswv los coj mus zoo li tus pluag. Yog li peb puas xav hais tias vim li cas tus pluag twb tau cawm dim tiam sis tus nplua nuj ho tsis tau? Rau qhov muab saib los nkawd puav leej tsis tau ua phem dab tsi ntau, tus pluag los kuj tsis tau ua dab tsi zoo tshaj tus nplua nuj. Puas yog vim tus thov khawv ntawd pluag nws thiaj tau ntuj ceeb tsheej txais tos, thiab puas yog vim tus nplua nuj ntawd tau noj seem noj so nws thiaj nplam ntuj ceeb tsheej? Peb ntseeg hais tias yeej tsis yog li ntawd. Tus pluag tau cawm dim tsis yog vim nws pluag, thiab tus nplua nuj poob ntuj tawg tsis yog vim nws nplua nuj. Qhov uas tus pluag tau cawm dim vim yog nws muaj lub neej ntseeg rau ntawm Vajtswv, nws yeej ntseeg raws li Mauxes kev cai thiab ntseeg cov cev Vajtswv lus nyob rau tiam ntawd, ib yam li tiam no peb ntseeg rau ntawm Tswv Yexus. Dua li ntawd, tus nplua nuj poob rau ntuj tawg tsis yog vim nws nplua nuj, tiam sis vim nws tsis muab siab npuab Vajtswv, nws tsis ntseeg raws li Mauxes kev cai thiab tsis ntseeg cov cev Vajtswv lus. Rau qhov peb pom thaum nws thov kom Anplahas txib Laxalus rov mus qhia rau nws tsib tus kwv tij tom tsev, ces nws twb hais tias tsuas yog ib tug neeg tuag sawv rov mus qhia xwb mas nws cov kwv tij thiaj li ntseeg. Txhais tau hais tias tus nplua nuj thiab nws pab kwv tij ntawd puav leej tsis hwm Mauxes tej kev cai thiab tsis hwm cov cev Vajtswv lus. Yog li thaum tso ntiaj teb tseg, tus nplua nuj thiaj li raug poob mus nyob rau hauv qhov chaw txom nyem. Nws tsa muag ntsia saud thiab nws pom Anplahas nyob deb deb thiab nws pom Laxalus nyob hauv Anplahas xub ntiag. Peb pom nyob rau hauv zaj xwm no Tswv Yexus qhia txog ib qhov chaw uas hu ua tub tuag teb, yog qhov chaw rau tag nrho cov neeg tuag mus nyob. Tus nplua nuj thiab Laxalus tsis yog nyob tib lub chaw, tiam sis nkawd kuj nyob quas tsis deb. Hauv tib lub chaw ntawd muaj ib qho yog lub chaw tau zoo uas yog ntawm Anplahas xub ntiag, thiab muaj ib qho chaw yog lub chaw txom nyem rau cov uas tsis ntseeg li tus nplua nuj nyob. Tus nplua nuj hais tias, Txiv Anplahas, thov koj hlub kuv, thiab txib Laxalus muab nws tus ntiv tes mus tub dej tuaj rau kuv tus nplaim kom laj me ntsis, rau qhov kuv nyob hauv cov nplaim taws no kuv txom nyem kawg li. Peb pom hais tias qhov uas tus nplua nuj hu Anplahas tias txiv Anplahas, ces qhia tau tias tus nplua nuj kuj yog Anplahas cov xeeb ntxwv, thiab peb pom Anplahas kuj tsis tawm tsam qhov ntawd. Tus nplua nuj thov kom Anplahas txib Laxalus mus rau me me dej tuaj rau nws tus nplaim, rau qhov nws nyob hauv cov nplaim taws txom nyem heev. Txawm yog twb tuag thiab mus nyob hauv tub tuag teb lawm los tus nplua nuj tseem xav tias nws muaj hwj chim dua Laxalus thiab Laxalus tsuas zoo li nws tus qhev. Vim li ntawd tus nplua nuj thiaj tseem txib Laxalus ua hauj lwm rau nws ib yam li thaum nkawd tseem ua neej nyob. Txoj kev tuag yeej tsis ua rau peb hnov qab txhua tsav yam. Txoj kev tuag yeej tsis ua rau peb hnov qab peb lub neej hauv ntiaj teb, rau qhov thaum tus nplua nuj pom dheev Laxalus, nws paub kiag tam sim ntawd tias yog Laxalus, thiab nws tseem nco ntsoov tias tom tsev nws tseem tshuav tsib tus kwv tij. Anplahas hais rau tus nplua nuj tias, ntawm peb thiab nej muaj ib lub hav tob tob quas lawm, kom cov uas xav hla mus los thiaj hla tsis tau. Tus nplua nuj tsuas hu tau kom Anplahas hnov, tiam sis nws mus cuag tsis tau Anplahas, rau qhov nruab nrab ntawm ob thaj chaw ntawd muaj ib lub hav tob tob quas lawm. Tus neeg tau zoo yuav tau zoo mus ib txhis, tiam sis tus neeg raug txom nyem yuav raug txom nyem mus ib txhis. Yog li ntawd thaum tus nplua nuj paub tseeb hais tias Anplahas thiab Laxalus nkawd yuav pab tsis tau nws, ces nws txawm nco dheev txog nws tsib tus kwv tij uas tseem ua neej nyob. Tus nplua nuj thiaj thov Anplahas ntxiv hais tias, txiv Anplahas, thov koj txib Laxalus rov mus kom txog kuv txiv tsev, rau qhov kuv tseem tshuav tsib tus kwv tij. Cia Laxalus mus qhuab ntuas lawv kom lawv thiaj yuav tsis los raug tsim txom hauv lub chaw no. Zaum no peb pom meej tias tus nplua nuj tsis yog neeg nplua nuj li yav tag, tiam sis tus nplua nuj dhau mus ua neeg pluag, ua neeg thov khawv thiab txom nyem kawg nkaus. Tiam sis txawm txom nyem npaum li ntawd los tus nplua nuj tseem pheej xav tias Laxalus tseem yog ib tug qhev li thaum uas nkawd tseem ua neej nyob. Tus nplua nuj thov Anplahas kom cia li txib Laxalus mus ua hauj lwm rau nws. Zaum no tsis yog mus tub dej tuaj rau nws haus, tiam sis yog txib Laxalus mus qhia moo zoo rau nws tsib tus kwv tij tom tsev. Qhov no qhia tau rau peb paub tias cov neeg uas tso ntiaj teb tseg lawm, lawv yeej tseem nco ntsoov lawv tsev neeg, lawv tej kwv tij, thiab lawv tseem nco ntsoov lawv lub neej dhau los. Tus nplua nuj yeej tsis yog neeg zoo, rau qhov thaum nkawd tseem ua neej nyob nws yeej tsis hlub Laxalus. Tiam sis zaum no txoj kev txom nyem hauv tub tuag teb muaj peev xwm ua rau nws dhau mus ua neeg zoo, thiab nws ntshaw kom muaj neeg rov mus qhia txoj moo zoo rau nws cov kwv tij heev. Tiam sis tus nplua nuj paub tseeb tias nws tsis muaj feem rov mus qhia txoj moo zoo rau nws cov kwv tij li lawm. Anplahas hais rau tus nplua nuj tias, koj cov kwv tij twb muaj Mauxes txoj kev cai thiab cov cev Vajtswv lus lawm, cia lawv coj raws li tej ntawd. Anplahas hais meej tias tus nplua nuj cov kwv tij twb muaj txaus ntaub ntawv qhia rau lawv kom lawv tsis txhob poob rau ntuj tawg lawm. Yog lawv ua raws li tej lus sau tseg ntawd ces lawv yeej yuav dim. Peb tiam neej no los tib yam, yog koj tsis txo hwj chim thiab lees yuav Yexus ua koj tus Tswv, ces txawm yuav muaj ib tug neeg tuag sawv rov los qhia los koj yeej tsis ntseeg. Yog cov xib hwb twb niaj hnub qhia Vajtswv txoj lus tiam sis koj yeej tsis ntseeg, ces txawm yuav muaj kiag ib tug tim tswv los qhia ntag los koj yeej tsis ntseeg, rau qhov peb tib neeg lub siab tawv heev thiab txaus ntshai. Tiam sis tus nplua nuj tsis txaus siab rau qhov uas Anplahas hais ntawd, yog li nws thiaj hais tias, tsis yog li ntawd, yog muaj ib tug neeg tuag lawm sawv rov mus qhia rau lawv, mas lawv thiaj li yuav tso lawv tej kev txhaum tseg. Tus nplua nuj paub tseeb hais tias nws thiab nws cov kwv tij yeej ib txwm tsis hwm Mauxes txoj kev cai thiab tsis hwm cov cev Vajtswv lus. Yog li nws cia siab tias tsuas yog muaj ib tug neeg tuag sawv rov mus qhia xwb thiaj li yuav qhia tau nws tsib tus kwv tij tom tsev. Tiam sis Vajtswv tsis xav li ntawd, thiab Vajtswv paub peb lub siab zoo. Cov neeg tsis ntseeg uas tseem ua neej nyob niaj hnub thuam cov ntseeg, thiab lawv hais tias cov ntseeg hais ntau heev txog ntuj tawg thiab ntuj ceeb tsheej lawm, lawv mloog tsis taus li lawm. Tiam sis kuv ntseeg tias tag nrho peb cov txheeb ze uas tsis ntseeg Vajtswv uas tau tso ntiaj teb tseg, ntshe lawv txhua tus puav leej xav rov los qhia txoj moo zoo rau peb heev. Yog Vajtswv pub cai rau lawv los ntshe lawv yuav niaj hnub niaj hmo los qhia kom lawv tej txheeb ze los ntseeg Yexus tas. Tiam sis peb paub tseeb hais tias Vajtswv tsis pom zoo qhia txoj moo zoo li ntawd. Yog tus Tswv xav kom tag nrho cov neeg uas twb tuag lawm sawv rov los tshaj tawm txoj moo zoo ces yeej tsis nyuaj. Lossis yog tus Tswv xav kom nws cov tim tswv los qhia kom neeg ntiaj teb thiaj li yuav los ntseeg sai sai, los yeej tsis nyuaj rau Vajtswv ua tes hauj lwm ntawd. Tiam sis vim qhov ntawd tsis yog Vajtswv lub hom phiaj, yog Vajtswv ua li ntawd ces twb yog nws yuam kom neeg ntiaj teb los ntseeg nws lawm. Tus Tswv txawv kawg nkaus, nws tsis zoo li tej vaj tswv hauv ntiaj teb no uas peb paub, nws tsis yuam leej twg, tiam sis nws cia peb txhua tus muaj kev ywj pheej xaiv. Koj xaiv Vajtswv los tau, xaiv ntiaj teb los tau, tiam sis txhua yam peb xaiv thaum peb tseem ua neej nyob no yuav coj peb mus rau ob txoj kev uas yog ntuj tawg thiab ntuj ceeb tsheej. Txawm koj yuav nplua nuj kawg nkaus lossis txawm koj yuav pluag kawg nkaus thiab muaj mob ua paug vias li tus pluag thov khawv uas peb kawm tag los saud los, yog koj tsis xaiv Vajtswv ces tsuas muaj tib txoj kev rau koj uas yog poob mus rau tub tuag teb, thiab thaum kawg tseem yuav mus rau txom nyem hauv ntuj tawg mus ib txhis tsis kawg. Yog qhov chaw uas Vajluskub sau tias, txhua tus poob mus rau hauv yuav tom hniav qees. Sim xav seb lo lus tom hniav qees ntawd yuav mob npaum li cas, yuav txom nyem npaum li cas. Sij hawm rau peb los ntseeg Vajtswv ces tsuas yog thaum peb tseem ua neej nyob, yog koj txoj sia tu ces tsis muaj sij hawm lawm. Ib yam li tus nplua nuj uas peb kawm tag los saud, thaum nws txoj sia tu nrho ces txawm yog nws thov ib yam dab tsi twg los Vajtswv tsis pom zoo rau nws li lawm. Yog li muab tus nplua nuj ntawd lub neej coj los ua ib zaj kawm rau peb, kom peb txhua tus paub ceev faj zoo, thiab kom peb paub hais tias yuav ua dab tsi ces tsuas ua thaum uas peb tseem ua neej nyob, yog txoj sia tu nrho ces txhua yam puav leej lig rau peb. Thov Vajtswv txhawb peb txhua tus lub zog, ua Vajtswv tsaug.